Kita timbun lagi pakai tanah. Oke teman-teman, tadi saya sempat belusukan. Sekarang rencananya saya mau masak ikan. Teman saya udah sampai duluan di sono, lagi nunggu. Sekarang kita ke sono, teman-teman. Kita samperin teman saya yang udah nunggu di sono. Nih teman-teman, udah sampai saya saungnya. Tuh teman saya udah nungguin, udah tiduran, sempat tiduran. Kita lihat nih, dia udah persiapan, teman-teman. Waduh, udah tidur, udah beres. Nih teman-teman, ini peralatannya udah dibuka semua sama dia nih. Udah siapin. Ini rencananya saya mau masak ikan. Nih ikannya udah disiapin di sini semuanya. Ini ikan apa namanya, ikan kue kalau nggak salah. Ini yang sangat gede banget. Nih, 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 nih. Tuh teman-teman, gede banget. Ini ikan kue laut. Wah, nanti kita masak. Sekarang saya mau ngebersihin ikannya nih. Ini ikan kue tuh besar banget. Nah, ini kita buang dulu nih isi perutnya. Ini kita buangin isi perutnya. Kita buang. Wah, mantep nih. Nih, saya kasih jahe. Nih, jahe kita kupas dulu teman-teman. Jahenya teman-teman kita kupas dulu. Sekarang nih saya mau ngasih apa? Mau ngasih kunyitnya diulek. Mau dikasih kunyit, ntar dibalurin buat bumbu luarnya. Nah, ini saya ulek dulu teman-teman. Di sini ada kunyit, jahe, lengkoas, terus dikasih daun jeruk, ntar dikasih daun jeruk juga. Daun jeruknya, kita ulek dah. Teman-teman, sekarang saya mau kasih bumbu, ngilangin bau amisnya. Di sini kunyit tuh, daun jeruk sama lengkoas sama jahe. Kita bore-borein, kita balurin maksudnya. Biar ngilangi bau amis. Ntar di sini rencananya saya mau apa? Rencananya saya mau bakar di dalam tanah nih. Oke nih, ayo bang, terus olesin, balik, 2, 3, wah gede bener tuh, balik. Di sini bumbunya udah lengkap banget, dari campur-campur rempah-rempah. Nah. Oke, sekarang kita kasih bumbu buat apa lagi? Ini ngilangin buat bau amisnya teman-teman. Nih, nah udah nggak amis, nah nggak, mantep. Sekarang saya mau nyiapin bumbu buat apa namanya? Buat ngebungkus ininya. Ntar pakai daun pisang saya bungkus, dikasih bumbu lagi, pakai cabai bawang semuanya lengkap. Sekarang saya mau bikin bumbunya. Ini karang mau dikasih minyak buat balurannya. Ini bukanya gimana nih? Potong, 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 potong. Nih, kita kasih minyak goreng. Ikat. Nih, ini minyak goreng, bumbunya dicampur apa tadi, penyedap rasa, dikasih garam sedikit lagi. Nih, kita taburin lagi teman-teman. Ini taburannya di sini, biar apa namanya, biar bumbunya lebih sedap. Minyak goreng, minyaknya kurang, tambah minyak lagi. Oke, nih kasih minyak gorengnya. Jadi kita balurin ya teman-teman. Mantap balik. Waduh. Kita balur. Wah, lengkap banget dah. Nih ikannya udah siap. Ntar kita rencananya kita mau bungkus, kita mau apa? Bakar di dalam tanah. Oh. Oke teman-teman, sekarang saya mau gali lubangnya buat persiapan buat mendem ikannya. Nanti dibakar di dalam lubang. Kira-kira dalamnya seleher dah. Kita pendem karena ikannya lumayan gede juga. Wah, jadi kayaknya mentok batu nih. Mau harta karun. Mau batu. Dikit lagi. Nih teman-teman, lubangnya udah jadi. Ntar kita mau bakar di sini. Nah, cukup segini dalamnya dah. Ya, tuh udah gede juga. Tuh. Oke, kita persiapan lagi. Saya mau bungkus pakai daun pisang nih. Bang, tutup lagi bang. Nih, kita bungkus. Wah, ini bumbunya kita tahu. Pegang, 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 pegang. Bantu, bantu saya, bantu saya. Ya. Nih, lagi daunnya kurang. Saya mau bungkus lagi. Saya mau ikat teman-teman, saya mau ikat. Ya, udah ikat. Oh teman-teman, diikat, kita bungkus pakai daun pisang. Nah, udah siap. Sekarang saya mau ngidupin apinya, nyalain apinya sini nih. Saya lagi bikin apinya, persiapan buat ngebakar. Wah, boleh banget. Teman-teman, di sini saya mau duetin sama pete. Ntar saya mau bikin sambal pete nih. Petenya kita bakar dulu ya teman-teman nih. Kita bakar. Wah, ini ntar mau dibikin sambal. Sambil nunggu barah jadi jabarah. Teman-teman, ini sekarang persiapan mau saya pasukin ikannya ke dalam nih. Jadi biarahnya separuh kita apa, angkat. Separuhnya kita taruh di atas. Oh, ini udah matang barangnya. Nih teman-teman, ikannya apa digotong berdua. Sekarang kita masukin, teman-teman. Oh, kita masukin, kita timbun lagi pakai barah. Nih, taruhin barah lagi, teman-teman. Wah. Nih, atasnya kita taruhin jerami lagi, teman-teman. Tuh. Sekarang saya mau uruk, teman-teman. Nih, kita uruk. Kena api. Kita uruk, teman-teman. Oh. Nih di sini sekarang sambil nunggu ikan mateng, kita bikin bumbunya ke teman-teman. Nih teman-teman, sekarang lagi nggak bikin sambal petenya. Jadi petenya mau diirisin dulu biar diulek nggak pecel. Oh. Sini ada pakai apa? Cabe, pete, bawang. Kita kasih garam juga. Kasih penyedap. Ulek terus. Goyang dong. Teman-teman, ikut nyambel. Teman-teman, sekarang saya mau bongkar nih timbunan ikan saya atau pendeman. Nah, saya coba bongkar. Tapi udah wangi, teman-teman, sini. Aduh, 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 aduh. Sudah mana tadi? Nih. Kita lihat, teman-teman, ini agak sedikit kotor tapi wangi banget. Ambil daun lagi, saya mau lihat dulu buka iko ya, boleh. Bagaimana hasilnya, kita lihat, teman-teman. Wish, oke teman-teman, sebelum kita makan biasa kita doa dulu biar apa-apa yang kita makan berkah, enak dimakan ya. Ya, teman-teman, kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin ya robbal alamin. Ayo teman-teman, kita makan sini nih. Tuh gede banget ikannya. Sambalnya bang, tuh. Nih coba. Ini sambalnya, sambal peteknya. Cobain. Rasanya bikin melotot. Nih kita kecapin. Oh, empuk banget. Nih sambalnya. Teman-teman. Rasanya gurih. Terus ada manis-manis, ada apa? Pedas, ada asin-asin sedikit, terus ya. Pokoknya seger lah rasanya. Wangi banget lagi. Banget ya. Emang ikannya gede banget, teman-teman. Kebetulan tadi kurang lebih hampir 2 kiloan. Kecapnya tambah lagi. Dicocol, teman-teman. Oh. Enak banget. Dagingnya pulen banget. Cocok sambalnya. Pas ya, mantap. Mantap, teman-teman. Keren, mantap, empuk banget. Mantap. Pas banget, teman-teman. Memang prosesnya agak sedikit lama, Bang, ya, karena belum. Pulen. Karena memang dagingnya pulen banget. Sambal petainya nampol banget. Bikin mata meremlik. Makan besar, teman-teman, karena kayak gini, buat habisin. Banget. Payah, teman-teman. Nih, sambal petenya. Tuh. Alhamdulillah, teman-teman, apa masakan saya hari ini ikan kue nah, apa pendem tadi dalam tanah, rasanya mantep banget. Berhubung waktu udah agak sorenya, agak mendung juga, saya tutup saja kegiatan saya kali ini. Jangan lupa buat teman-teman dimanapun berada, saya minta dukungannya buat channel Bareta Spot Jajag Alam dan Berpetualang. Saya minta dukungannya, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, teman, dan jangan lupa di share juga ya, teman-teman. Cukup sekian, terima kasih, teman-teman. Dan tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.